Te, a ty co, brodziorzaś nie widział? Łopiero na tyla na zygorze. Dobra, słuchaj, będzie tak, pojedziesz na hebzie do ciotki Hydli, weźmiesz się od niej jedna krauza żuru, albo dwie. Albo się, weź się 3, albo 4. I wracaj do domu. Samo szwarkarta i no i nie strać go dom ci. Bahnsteig 9,3. Ujku, one się sam chyba hachnęli. Tuż nie ma czegoś takiego. Dobrze go... Aha. Sorry. Przepraszam. Przepraszam, umiecie mi powiedzieć, Kaju, znajda Bahnsteig 9,3? 9,3? Myślisz, będziesz mnie mody robił za bozna? 9,3, bo mi będzie nudle wieszał na uszy. No, Manek, pójdź, ty pierwszy. Ja. Achimek, dawaj teraz ty. To nie Achim, jo jest Achim. Mamulko, też byście się już mogli tego nauczyć. A, dobra, Peter, ciś. Łoszydział, że chcie, to ja jest Achim. Przepraszam. Mogecie mi powiedzieć, jak jo... A, jak dojechać do Hebzio. Ten mały ryży Karlus też tam jedzie, nic się nie stary, on ci pomoże. To jest takie blank prosto, ja ci to teraz wszystko wytuplikuje. Idziesz blank prosto i no nie skręcasz ani w prawo, ani w lewo. Blank prosto. Tam się jedzie do Zagłębia.